Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Najświętszy Stwórco Wszechświata, o Chryste, Zbawco ludzkości, światłością jesteś ze światła i z Boga Bogiem prawdziwym. To miłość Ciebie skłoniła, byś przyjął ciało śmiertelne i przez to, nowy Adamie, naprawiasz błędy dawnego. Ta miłość niebo stworzyła, głębiny morza i ziemię, przebacza winę praojcom i nasze więzy rozcina. Niech w Twoim sercu nie gaśnie potęga owej miłości, a z tego źródła narody niech czerpią łaskę zbawienia. Przez włócznie serce zranione cierpiało ranę okrutną, by krwi i wody strumieniem przywrócić czystość grzesznikom. O Panie, który swym sercem objawiasz bezmiar dobroci, niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała. Amen. Pan ukochał nas odwieczną miłością, a podwyższony nad ziemię, przyciągnął nas litościwie do swojego serca. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan ukochał nas odwieczną miłością, a podwyższony nad ziemię, przyciągnął nas litościwie do swojego serca. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Ja jestem dobrym pasterzem, pasę moje owce i za nie oddaję swoje życie. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże,
otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem dobrym pasterzem, pasę moje owce i za nie oddaję swoje życie. Chrystus umiłował Kościół i wydał za Niego samego siebie, aby Go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy Słowo, aby osobiście stawić przed sobą Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, lecz aby był święty i nieskalany. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Przyszedłem rzucić ogień na ziemię, jakże bardzo pragnę, aby on już zapłonął. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyszedłem rzucić ogień na ziemię, jakże bardzo pragnę, aby on już zapłonął. Zanośmy błagania do Jezusa, który jest źródłem i dawcą duchowego pokoju. Wołajmy do Niego: Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezus, Twojego serca przebitego włócznią, wypłynęła krew i woda, dając życie Kościołowi, Twojej oblubienicy. Uświęcaj Kościół i zachowaj go od grzechu. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, żywa świątynio Boża, zburzona przez ludzi, ale przez Ojca odbudowana, uczyń swój Kościół przybytkiem Najwyższego. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, Ty nas ukochałeś wieczną miłością i pociągasz do siebie. Odnów przymierze zawarte z wszystkimi ludźmi. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, pokoju i pojednanie nasze, Ty przez swój krzyż zjednoczyłeś wszystkich ludzi
i położyłeś kres nieprzyjaźni. Otwórz nam dostęp do Ojca. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, życie i zmartwychwstanie nasze, Ty krzepisz utrudzonych i dajesz wewnętrzny pokój. Pociągaj do siebie wszystkich grzeszników. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Jezu, Ty z nieskończonej miłości stałeś się posłuszny aż do śmierci krzyżowej. Obdarz chwałą zmartwychwstania wszystkich, którzy zasnęli w pokoju z Tobą. Królu miłości, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, oddajemy cześć sercu umiłowanego Syna Twojego i wysławiamy wielkie dary Jego miłości. Spraw, abyśmy z tego źródła Bożej dobroci otrzymali obfite łaski. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.